Nek, bagaimana kabar Nenek di sana? Semoga bahagia di sana ya, Nek. Nek, sudah lama kita tak jumpa. Kekosongan mulai ada di hidupku. Bahkan di saat-saat sepiku. Entah mengapa, rasa ini tak kunjung hilang sejak kepergianmu. Sejenak aku terdiam dengan linangan air mata. Mata yang selalu kuusahakan tidak berlinang. Selamat sore. Kuma'kada dikua, mekatabe'kan sia messimankan lako tingayo mala'bi'ta, tabe' lako Pak Pendeta sola sangayokna, to parengnge', indo' ambe', tu bu'tu dio mai pira-pira ba'bana lembang, to ma'parenta sia lako mintu' keluarga duka lan te tarampak kamarisenan. Pira-pira tu onnoran la talingkai lan te makaroen totemo, sitetena ma'karamman, ma'patama patti lako tomatuanta siulu' Nene' Kabore almarhumah Paulina Kadang Panggalo, ba'tu biasa disa'bu Nene' Galo. Ma'pentissanna bungkaran kada tu manassan, ma'penduanna kamenomban, ma'pentallun penuangan natura, ma'penna'pa' sangbuku kada dio mai to ma'rapu, tu la nasoyanan Nene' Hilda, ma'penlimanna istirahat, na ma'pennannanna penutup. Lako Majelis Gereja Jemaat Bonoran, dalam hal ini akan dipimpin oleh Bapak Pendeta Andarias Sarira, M.Th. Kepada Bapak kami silakan. Ya, tabe' lako kita sola nasang. Tu rampo dimo lan tarampak kamasussan, to'doan uai mata. Kalembokoranna te indo' ba'tu nene'. Manassa kumua umpabu'tu kabondongan penaa, umpabu'tu uai mata. Na iamoto lako kita rannunta langngan Puang, na dengki attu totemo la pada-pada siumpu' Puang lan kamenomban sipakatana, na iamoto takiparapa' ta siumpu' Puang Matua, Tuhan Yesus sahabatku. Bunga bakung paling indah yang tumbuh di lembah, mengampuni, menyucikan diriku, menghibur dalam duka, penolong yang teguh, kepada-Nya ku Kita percaya bahwa pertolongan kita dalam ibadah ini dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kita sekalian. Ia lako kita sola nasang, lako mintu' keluarga, anak ampo, sia kita tu ma'dureng atu totemo, susimoto te mai kalingkangta katuoanta, iake nalambi'ki' a'gan kamasussan, inang tontongki' umtamali' kadanNa Puang Matua. Dolo la dibungka', la dibasa, dilesang tu kadanNa Puang, maikomi sola nasang ta petada pa'tunduan ta massambayang. Lan makaroen attu totemo, o Puang, mipapayanmo ia tu pa'tunduanmi lako kami, namuiraka uran attu totemo. Apa belanna pa'tunduanmi, o Puang, misorong lako kami, ullendu'i kalingkangki, o Puang, la mandappi'na mambelanna, na urung-urunganki rampo salama', lan inan iate inde tarampak kamasussan to'doan uai mata. Padakan rampo sipakatana, o Puang Matua, sitetena kamembokoranna te tomatuangki indo' ba'tu nene', tu mikabe ampamo lan mai tangnga-tangngaki sola nasang. Masussa keluarga, bonno penaanna, tu marantan uai matanna. Apa kisanda tonganni, o Puang Matua, kumua lan kara-kara kamatean, inang tae' mibela ullamba'kan, o Puang. Na iamoto pa'tunduammi lako kami kikua kurre sumanga'. Na lan kamenomban sipakatana attu totemo, la kibungka', la kibasa, la kilesang te kadammi, o Puang Matua. Tunduikan Penaa Masallo'mi. La kami la ma'peranginna. Ondong dukapi lako te taummi, o Puang Matua, tu la ussalurundunni te kadammi, nama'din dipapeambaran melo situru' lalan pa'poraiammi, namendadi tamba'na a'gan kamasussan lako mintu' keluarga rapu masussa sia kami sola nasang. Sadiamokan, o Puang Matua, la urrangi kadammi, na Puangki Puang Yesu kimassambayang. Amin. Kita sola nasang, kadanNa Puang Matua lan mai Matius pasal 8 ayat 23 sampai 27. Injil Matius pasal 8 ayat 23 sampai ayat yang ke-27. Tu nakua kadanNa Puang Matua rampo lako kita Puang Yesu umparadan angin bara' lan tasik. Iatonna kendekmo tu Yesu langngan lembang, undimi tu anak gurunNa. Pakalan saemi angin kapua lan tu tasik, naleanni bomba tu lembang, apa mamma' bang ia tu Yesu. Saemi tu anak gurunNa untundanni, nakua, "O Puang, tunduikanni, sabu'kanni." Nakuami ungkuanni, "Ma'apai ammi mataku', e to tangkan ma'patongan? Mangkato millikmi." Natatanni tu angin sia bombang, rapa' bangmi. Mangnga nasangmi tinde tau, nakua, "Mindaraka iate tau te? Namoi angin sia tasik unturu' dukai tu parentana." Lako kita sola nasang kombongan sallo'na Puang, te mintu' keluarga rapu masussa, tontongki' digente' maupa' sia rongko'. Namiraka nalambi'ki' a'gan kamasussan, apa iatu kadanNa Puang Matua tontong rampo umpakakilalaki' sola nasang. Dipakondi' lan misa' penggarontosan, da' mimataku'. Da' mimataku' ba'tu nakua, jangan takut. Jangan takut. Lako kita sola nasang, ullingkanni te katuoanta attu totemo, buda te mai sulapa' a'gan katuoan tu metakuran. Kutolepa ullingkanni te katuoanta lan te lino attu totemo, buda sulapa' a'gan katuoan tu metakuran. Tae' torro tolino tang la unnampui tu disanga taku'. Tidak ada manusia yang tidak pernah takut dalam menjalani setiap kehidupan ini. Kita sola nasang pasti den nasang tama taku'. Persoalan apa yang kita takuti, ba'tu apa tu takataku', ya, masing-masing taolai nasang. Dan karena itu, Bapak, Ibu, dan Saudara, rasa takut ini dialami dan kita jalani setiap saat. Sepanjang kita masih hidup dalam dunia, tentu rasa takut itu akan ada. Takut pada bencana alam, banjir, tsunami, dan gempa. Takut pada kejahatan, penodongan, pencurian. Apalagi totemo dennomo tu, ya, saki ma'posanga-sanga. Tae' naditiro, tapi umpabu'tu kamatakuran lako kita. Saki corona. Ianna tanonton lan televisi attu totemo, luar biasa meningkat omo tu disanga varian baru, iamotu Omicron. Membuat kita manusia takut. Sesuatu yang kita tidak lihat membuat kita takut. Umpabu'tu kamatakuran, iatu tang ditirona, iamotu saki ma'posanga-sanga, iamotu virus corona. Itu menyangkut masalah kehidupan, pergumulan. Dan tidak kalah penting lako kita sola nasang bahwa rasa takut itu ada dalam diri kita sebagai manusia, takut kehilangan orang yang kita kasihi. Susitu natingayo keluarga anak ampo lan inan iate. Sosok orang tua, indo' nene' terkasih yang mereka kasihi, tu napakaboro' anak ampona sia mintu' keluarga. Ada rasa ketakutan. Tetapi temmo iato ambe' indo' sia siulu', menjalani kehidupan ini, sesuatu yang kita takuti, termasuk kematian itu, akan kita alami, akan terjadi di dalam kehidupan kita sebagai manusia. Iatonna malassu-lassu marammu-rammu batang kalena te indo' ba'tu nene', buda cara napake keluarga mencari kesembuhan melalui dokter, melalui perawat, kande sewe sia pedampi. Napogau' te mintu' keluarga anak ampo. Mereka berusaha, Bapak, Ibu, dan Saudara, karena mereka tidak mau kehilangan orang yang mereka kasihi. Na iami para to napapayanni kamamaliranna, nakapiti, nakamayai melo te indo' ba'tu nene', supaya bisa sembuh. Itu upaya manusia. Iate ne pedampi bisa dialli. Tetapi iatu pedampinna kamatean tidak ada yang bisa beli. Tae' iatu pedampi kamatean. Hanya obat yang kita beli supaya kalau bisa yang sakit bisa disembuhkan. Nah, iamoto lako kita sola nasang, ternyata di dalam kehidupan ini banyak hal yang membuat kita takut, banyak hal yang membuat kita khawatir, ditinggalkan oleh orang yang kita kasihi. Tetapi satu keyakinan kita, Bapak Ibu, sepanjang kita masih hidup dalam dunia ini, ada begitu banyak badai, ada begitu banyak gelombang kehidupan yang akan datang menerjang akan kehidupan kita, pribadi kita, keluarga kita, pekerjaan kita. Begitu banyak badai, gelombang kehidupan yang akan menerjang hidup. Na iamoto lako kita sola nasang ambe' indo' sia siulu'. Untingayo te a'gan kamasussan. Den kadanna Puang Matua rampo lako kita, susitu napokada, naalami anak gurunna Puang Yesu tonna lanmo tasik. Ada gelombang yang datang menerjang perahu mereka. Ya, hampir tenggelam. Na iami pada tu ketika perahu mereka diterjang oleh badai, oleh angin. Lalu mereka, Bapak, Ibu, dan Saudara, datang kepada Yesus, dia mengatakan, nakuami lan ayat 25, saemi tu anak gurunna untundanni, nakua, "O Puang, tunduikanni, sabu'kanni." Badai datang menerjang mereka. Persoalan datang menerjang mereka, masalah datang menerjang mereka. Dan karena itu, mereka datang kepada Yesus, "O Puang, o Yesu, o Guru, tae'raka mitiro ke attu totemo la sabu'ki', la tallanmo te perahunta, lembangta?" Nah, Bapak, Ibu, dan Saudara, dari ungkapan ini, iatu napokada anak gurunna Puang Yesus luar biasa. Artinya, Bapak, Ibu, dan Saudara, kita juga sebagai orang yang percaya kepada Tuhan, menjalani kehidupan ini, setiap kita punya persoalan, setiap kita punya pergumulan, setiap kita punya masalah hidup, datanglah kepada Tuhan. Kutolepa, setiap menjalani kehidupan ini, kita datang kepada Tuhan. Dan termasuk ketika kita dalam keadaan duka cita. Susitu natingayo keluarga anak ampo lan inan iate. Bonnong penaanna, masussa tumarantan wai matanna, sitetena kamembokoranna te indo' ba'tu nene'. Keluarga percaya dan mengaminkan bahwa itulah keputusan yang terbaik bagi Tuhan. Walaupun bagi kita, iatu keputusanna Puang Matua kadang biasa dikua, mungkin da'pa dikanyalai Puang. Dikamali'pa, dipakaboro' tonganpa. Tapi apa yang terjadi? Kembali dalam firman Tuhan, nakua, segala sesuatu ada masanya. Iate indo', ya, sangapa-apa umasai nadaben Puang Matua, ullingkanni te katuoan lan te lino. Berpuluh-puluh tahun, naben Puang Matua kesempatan menjalani hidup ini, silih berganti kehidupan yang dijalani. Kesetiaannya kepada Tuhan, Bapak Ibu, itu luar biasa. Nah, iamoto lako kita sola nasang menjalani setiap kehidupan ini. Namiraka nalambi' kamasussan, tae' senga'na rannunta sangadinna Puang. Iate indo' ba'tu nene', dolo ri nadolo, apa la undiki' dio boko'na. Tae' ditandai kumua piran duka attunta natambai Puang Matua. Persoalan kematian bukan hal yang ditakuti, Bapak Ibu. Iman kita orang Kristen mengatakan bahwa kematian itu akan terjadi, akan dialami oleh setiap manusia. Kematian jangan membuat ketakutan bagi kita. Saba' takanasai kumua, belanna mapatonganmoki' langngan Puang, tapatongan tu Puang Yesu, iamo juru salama'ta. Dan ketika kita meninggal, susi te indo' ba'tu nene', manassa ia kumua napasalama' Puang. Walaupun memang, Bapak Ibu, ditinggalkan oleh orang yang kita kasihi itu memang berat. Ya. Tumangi'ki' dosa penanda. Ketika orang yang kita kasihi meninggal. Tetapi kembali kepada firman Tuhan saat ini, jangan takut dalam menghadapi duka cita. Tatontong ia mengkatu'tun langngan Puang, tama'rannuanan langngan Puang. Lako mintu' keluarga anak ampo. Dako' iate batang rabukna indo', tabe', ba'tu nene'. La dianna marampa'pa dolo dipatama patti. Saya kira tidak ada persoalan, luar biasa. Sambil menunggu kapan waktunya dari anak-anak dan cucu. Karena marampa' dolo, sule te mai bati' anak ampo lako padang mambela, napissan attu la sule. La umpalumpunni batang rabukna te indo' ba'tu nene'. Dan karena itu, Bapak, Ibu, dan Saudara, sehubungan dengan pemakaman bagi orang yang kita kasihi, tentu itu berbeda-beda kita punya cara. Ada sebuah berita yang saya baca, Bapak Ibu, den misa' to matua tinggal sebatang kara. Ya. Jadi luar biasa tu apa naampui. Dan ketika dia akan meninggal, den pepasan. Tapi luar biasa, Bapak Ibu, tu pepasanna lako te mai bati'na. Apa napokada tu ambe' attu iato, nakua ianna la mikaburu'na'. Ya. Ketika kamu akan menguburkan saya, kuburkanlah saya apa adanya. Tetapi Bapak, Ibu, dan Saudara, apa yang terjadi ketika la dikaburu', belanna nakamali' tongan te mai anakna, napakaboro' tongan. Apa yang terjadi? Atau la dikaburu' te ambe'na, dipasingkaburu' pake mobil. Luar biasa, Bapak Ibu. Karena memang tanda apa? Kasih sayang, walaupun bagi kita secara berlebihan. Iya, dipatigaragana nampa rokko dicor, baru iatu oto diparokko. Jadi iate batang rabukna te to matua dipalan oto. Tanda kasih sayang yang diapa? Yang diperlihatkan oleh anak-anak. Ya, jadi bagi kita, Bapak Ibu, kutole pa cara kita untuk menguburkan orang yang kita kasih tentu beda-beda. Ya. Nah, lako kita sola nasang, orang tua indo' terkasih kita ini telah tiada. Ya. Dia telah dipanggil oleh Tuhan. Dan pada saatnya nanti, Bapak Ibu, dia akan dibangkitkan kembali. Na iamu para to lako mintu' keluarga anak ampo da' dikaturannu, karena di balik kematian, di balik patane ada kehidupan. Semua orang yang mati akan dibangkitkan. Cuma biasa tarangi, ianna den te mai ungkapan hati ba'tu den te mai ucapan-ucapan belasungkawa, biasa kurangi mane pokada kumua iate keluarga, iate indo' ba'tu nene' ba'tu siulu' lammo ia suruga totemo. Bagi kita, Bapak, Ibu, dan Saudara, bahwa ketika ada keluarga kita yang meninggal, dia sudah ada dalam dekapan kasih Tuhan. Lammo ia kuasanna Puang Matua. Jadi biasa dipokada kumua lammo suruga. Napodako patuborona Puang Yesu tama lan te lino ma'penduan ke lan nasang suruga. Dan semua orang mati nanti, Bapak Ibu, mereka akan dibangkitkan. Termasuk iate indo', iate nene', ketika Yesus datang kedua kalinya, dia akan dibangkitkan dari antara orang mati. Jadi kadang biasa pemahaman pokada ucapan-ucapan belasungkawa biasa dipokada kumua lammo ia suruga totemo. Ya, tidak seperti pemahamannya itu, Bapak Ibu. Bagi kita orang percaya, ketika kita meninggal, kita ada dalam dekapan kasih Tuhan. Lammoki' arianna Puang Matua, lammoki' kuasanna Puang Matua. Dipatane, ba'tu liang, ba'tu pakaburusan adalah tempat sementara, bukan yang terakhir. Di situ kita akan dibangkitkan dari semua orang yang telah mati. Nah, iamoto lako mintu' keluarga, anak ampo, bagaimana kita menjalani setiap kehidupan ini. Walaupun orang yang kita kasihi telah tiada, indo', nene', tapatonganni kumua iatu kamamaseanna Puang Matua tontong la napasayan. Mari jalani hidup ini sebagai orang tua sudah tiada. Tae'mo te indo', tae'mo te ambe'. Tetapi bagaimana kasih dan sayang orang tua itu tetap ada dalam hati kita. La tontong la takilalai iatu pa'kaboro'na, iatu pa'kamaseanna te to mangka undadiangki. Kita tetap tanam dalam hati. walaupun ibu terkasih sudah dipanggil oleh Tuhan. Nah, iamoto Bapak Ibu, mari secara bersama-sama kita tetap berpengharapan kepada Tuhan. Walaupun badai yang kita alami ini adalah badai yang sangat luar biasa, yang sangat berat, tetapi di dalam Tuhan, Bapak Ibu, tidak ada yang sia-sia. Air mata akan diganti dengan sukacita. Salama' lako kita, Puang umpassakkeki'. Amin. Tonna mangkamo kita penyanyian persembahan, ada puji-pujian dari keluarga, dari kita Pak Solo Dato. Kita angkat kidung pujian, sementara persembahan diedarkan, di badai topan dunia, Tuhanlah perlindungan. Badai topan dunia, Tuhanlah perlindunganmu. Kendati goncang semesta, Tuhanlah perlindunganmu. Ya Yesus sulung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus sulung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Maupun malangga, Tuhanlah perlindunganmu. Niscaya takutmu lena, Tuhanlah perlindunganmu. Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Tuhanlah perlindunganmu. Pada-Nya kau tetap tentram. Tuhanlah perlindunganmu. Ya Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Yesus. La umparampo pa'batungku den lagu, lagu parampo atu totemo. Adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan, hidup ini harus jadi bekal. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan, hidup ini harus jadi bekal. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi bekal. Kita nyanyikan semua. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan, hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini sudah jadi berkat. Lako kita sola nasang, la tamaki' doa syafaat, pokok-pokok doa dari keluarga di tempat ini, mereka semua diberkati oleh Tuhan, walaupun mereka dalam keadaan duka cita, dan sebentar jenazah orang tua kita akan dimasukkan ke dalam peti jenazah yang sudah disiapkan oleh keluarga, dan juga Rangkaian ibadah saat ini berkaitan dengan dukungan dari jemaat dan OIJ. Yang ketiga, kita doakan orang tua kita Nenek Gilda yang mana sudah keluar dari rumah sakit dan dalam proses pemulihan kesehatan. Nenek Sem sementara berobat jalan, Tuhan kiranya berkati anak-anak dan cucu yang akan kembali ke tempat di mana mereka tinggal dan bekerja. Semua keluarga yang ada di Toraja dan di luar Toraja, Tuhan berkati. Dan kita tetap dukung dalam doa Bapak Pendeta, Bapak Pendeta Wanses yang mana sementara dirawat di rumah sakit di Makassar. Lako kita sola nasang ta massambayang. O Puang Matua dao suruga, kipatongan kumua iatu kadammi tu mangkamo kirangi, la mendadi tamba'na a'gan kamasussan lako mintu' keluarga, anak ampo sia kami sola nasang. Belanna kikanassai, o Puang Matua, kumua lan kamabandaran katuoan, lan kamasussangki, o Puang Matua, tae' senga'na rannungki sangadinna kamu manna. O Puang Matua, kitimang kurre sumanga' iatu kadammi mangka kidolo tali. Mendadi pa'pakatana sundun lako mintu' keluarga. Ullendu'i karampoangki sola nasang rampo pa'dokko lan inan iatu. Mendadi duka pa'pakatana lako mintu' keluarga. Ullendu'i pa'pudi-pudiangki, o Puang Matua, mendadi duka pa'pakatana lako mintu' keluarga rampo masussa. O Puang, lan kamenomban sipakatana attu totemo, milo'bangankan attu, ussorongan pemalaki ullendu'i persembahan, o Puang. La ditarima tu apa kisorongan, na dipake melo lan kombongan, o Puang. Iatu torrona padio batang dikaleki, tontong komi umpas. O Puang Matua dao suruga, mipapayan duka pa'tunduammi lako te tomatuangki Nenek Gilda, attu pura lendu' lan kamalamman batang kale. Belanna kuasammi, o Puang Matua, naurungan tassu' marampa'mo lan mai rumah sakit, kikua kurre sumanga'. Ten duka to, o Puang Matua, kikanassai mipapayan pa'tunduammi lako mintu' keluarga, anak ampo la mandappi'na mambelanna, o Puang, naurungan rampo salama' lan inan iatu. Massambayangkan, o Puang Matua, iatu tengkana sara' lan inan iatu. Ondongpi, o Puang, iate batang rabukna indo' ba'tu nene' la dipatama patti dako', o Puang Matua. Tunduikan tu keluarga, na ma'din, o Puang, dipana'ta' melo belanna pa'tunduan. Massambayangkan, o Puang Matua, lako te mintu' keluarga, anak ampo tu ma'dorian attu totemo. La mipassakke, o Puang Matua, la mipabatta untingayo te mai a'gan kamasussan. Belanna kikanassai sola nasang kumua tanda ambe' tanda indo' tae'mo lan lu tangnga-tangnga keluarga. Belanna mengkokokmo, mitambaimo, o Puang. Na iamito la mipassakke lan a'gan katuoan te mintu' keluarga, anak ampona, o Puang, na tontong batta ma'patongan mati olo mala'bi'. O Puang, iate attu la dipatu lako, den te mai anak ampo sangsiulurangki, o Puang, la pantan la sule la ungkolik lalanna lako padang mambela. Kalingkanna, o Puang Matua, kisorong rokko lima kuasa. La mipassakke lan lu kalingkanna narampo salama', na diona to, o Puang, sangammi tontong dipudi sia dipakala'bi'. Ondong dukapi, Puang, iate mai keluarga, anak ampo tu la torrona lan te tondok inde Toraya, o Puang, passakke duka. Na miraka sikambela te mai keluarga, o Puang, sebagai siulu', sebagai anak ampo. Apa ullendu'i kapassambayangan tu napakendek mati olo mala'bi' ke allo sia ke bongi, la tontong sikandappi. O Puang, benni kakinaan lako te mintu' keluarga, anak ampo. Na tontong kinaa, tontong, o Puang Matua, sikamali' sipakaboro' sangtutu banne, untingayoi te mai a'gan kamasussan. Ondongpi te attu-attu la dipatu lako, iake denni tu attu nasipa'kada te keluarga, pirang la dipalumpunni batang rabukna lako te indo' ba'tu nene', la mipassakke, Puang Matua. O Puang Matua, Massambayang kami lan to matuangki Nenek Sem, sementara berobat jalan, to matuangki Nek Gilda dalam proses pemulihan kesehatan, la mipassakke sola nasang, dennopa iatu kale malambana sule menjadi kale matoto'. Ten duka to Puang Matua lako te anak ba'tu ampona te to matuangki. Lan lu pengkaranganna, o Puang Matua, passakke na mengkarang melo. Iate mai anak ba'tu ampona, o Puang, tu lan lu kapeladaran, lan lu kapassikolan, passakke duka, o Puang, na melada' melo, na pissan attu na berhasil lan lu pendidikanna. Iate mai anak ba'tu ampona, o Puang, tu lan lu kaloboran rinding pale' sola nasang. O Puang Matua, ten duka to kipassambayangan iate kombonganmi inde Bonoran, o Puang Matua. Mitandai tu pergumulan attu totemo kumua iatu Bapak Pendeta marassan dio lu Mangkasa, o Puang, undaka' pissanna kamatotoran batang kale. Passakke te Bapak Pendeta dio lu Mangkasa, o Puang Matua. Dennopa napparang pa'kamayan dio mai dokter, dio mai para medis, o Puang, na iatu kale malambana la sule mendadi kale matoto'. Na pissan attu sule dio mai Mangkasa la tama te kombongan inde Bonoran, umpatarru'i tu disanga pa'kamayan sebagai pendeta. O Puang, passakke duka te mintu' kombongan inde Bonoran, la mirinding pala' sola nasang lan lu a'gan katuoanna. Sebagai majelis gereja, penatua, diaken, pendeta. Sebagai pengurus OIG, la mipassakke, o Puang. Sebagai anggota jemaat, la mirinding pala' sola nasang, dennopa na iate kombonganmi inde Bonoran, iatu kapatongananna la salobo'-lobo'na lu mati olo mala'bi' ini. O Puang Matua dao suruga, dako' ke mangka kami ma'ibadah. La pantan la sulekan lan ungkolik lalangki, la mandappi'na mambelanna, o Puang, tampaikan dio tu'tunna lalan, kirampo salama', ammi tontong torro sola mintu' keluarga rapu masussa lan inanna te. Kikannassai, o Puang, kumua iatu pa'di'na keluarga, iatu sussanna keluarga, sussangki sola nasang, sebagai kombongan, sebagai to parengnge', sebagai to ma'parenta, sia kami sola nasang. Naurungan, o Puang, ma'dinkan ma'doreng attu totemo, siangkaran sidingkanan. O Puang Matua dao suruga, iamotu tu passambayangki. Tanding talingami, o Puang, kisorongan ma'tete lan Puangki Puang Yesu. Iamoto na katuoan sia kasalamaran, kitontong massambayang mati olo mala'bi' ini. Amin. Lako kita sola nasang, la taumpu' kita menombanta, Tenanglah Kini Hatiku. Kembali dalam kehidupan kamu masing-masing dan terimalah berkat dari Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Lako kita sola nasang, rampo randannamo tu kamenomban sipakatana attu totemo. Jadi lako kita kukua secara pribadi, pokoranna kamatean, kita kurre sumanga' lako Majelis Gereja Jemaat Bonoran yang mana berkomunikasi dengan DPK untuk pelayanan hari ini. Saba' ditandai cuma untuk sementara Bapak Pendeta Wanses masih ada di Makassar. Jadi melalui pelayanan dari DPK, napercayakan rampo pimpin ibadah lan inan iate, kukua kurre sumanga'. Na kikua dao mai kombongan sallona Puang, Buntu Limbong, turu' dukakan masussa, sitetena kamembokoran te tomatuanta, indo' ba'tu nene', Puang tontong umpassakke komi. Salama' lako kita sola nasang. ma'pakatana, tu mangkamo nasaianan Bapak Pendeta Andarias Sarira, M.Th., na lako Bapak kikua kurre sumanga', Puang tontong umpassakekomi, umpana'ta tu pa'kamayan lan kombongan. Sitattaruna mentengkaki' lako annaran ma'pentallun, iamotu penuangan aturan. Patarru' pate anu inde, aturan napasadia keluarga, na dipasituka' seng, na tama gereja. Na tatawai. Den tawai. 100 dao mai Alang, pissan. 100 penduan. 100 pentallun. Tawai. Dia tu 50, ala. 50 na, Pak. Lan mai banua, pissan. Penduan. 300 ini, Bapak Sekti pentallun, sule tama. Kurre sumanga', Pak. Kita lewat mau kuangka. 50 sende. Pissan. Penduan. 200 dao mai. Nah, Serli dalam. Pentallun. Den pende, misa' pa. 100 pissan. 200 lan mai banua. Penduan. 200 lan mai banua. Pentallun. Oh, iya, na sule to jo mai Palu. Te, ditole ni tawai. 100 dao mai Alang. Pissan. Penduan. Tama. Pentallun dao mai Alang. Sa, awal kami kayaknya. Tambah nama te. Tawai. Dao mai banua 50. Pissan. Penduan. Pentallun. Ya, mentengkaki' lako annaran ma'penna'pa', iamotu sangbuku kada, dio mai to marapu, tu la naparampo Bapak Galo, ba'tu biasa maluke disa'bu' Nenek Gilda. Ya, kurre sumanga' tu kesempatan disorong lako kami. Wah, bendanna, anna la tingayota sola nasang, belanna pamembokoranna inde indo'ki, malemo situru' ambun na pasalebu, naoli To Tumampata. Apa dio mai kami kikua la dipatumba, den dikana dia pari. Belanna tang disalla dipessalai, sanda-sanda la dilempeang, ao turan-turanannaki Puang, tallang bela-belarannaki. Iate kami keluarga Ne' Tangsi. Ianna dikua masussa ia tau, masussa susi. Tapi iate kami, baiamo nasanga tau kumua sitodong tampo dikka' tu diona pa'diki, siotong bala batu. Apa ke mentirokanni tanda kairi tanda kanan, kikompai naka'sian nakalmanna lampu padi. Iamo pole to kibendalan tangnga-tangngata sola nasang bunga kadangku kukua, tabe' lako olo malawina Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, sola sangayo kalamba'na. Tabe' lako olo malawina To situe bose pebosena inde tondok, Tondok Toraya, anggota DPR sa'buranna. Tabe' lako lo' mala'bi'na to parengnge' lan te tondok sia bu'tunna jomai ibu batu pira-pira Pellembangan. Tabe' lako olona to ma'parenta. Lan indenna te Bonoran sia bu'tunna jomai batu pira-pira tondok. Bahkan tabe' lako mintu' to mangka dipadudungi bunga lan lu tiap-tiap instansi. Tang kubela lako tu tondoranni simisa-misa. La'biraka lako kita sola nasang angga mairi' tu ma'dokko lan te tarampak kamasussan ma'uran-uran. Jomai kami kikua belanna kami bukaranna inde dondoki. Mirampo sola nasang lan te tangnga-tangnga tarampak kamasussan. Iamo pole to na tae' senga'na la bu'tu jomai pa'inangki, la kikua kurre sumanga' tu diona katollongammi sola nasang. Kurre sumanga' lako lo' mala'bi'na Bapak Pendeta. Tu nangka sio tinggi tu diona kadanna To Tumampata. Tu la tapokinallo kami rapu sia kita sola nasang tu ma'dioren totemo. Kurre sumanga' duka tu diona pudi-pudian tu nangka napaperangian keluarga. Ia belanna tae' napokada ko iato judul lagu, iamo na tae' kutama bendan ma'menani. Ya, jadi sabara'komi sinuku. Kurre sumanga' lako kita sola nasang tu rampo lan te tarampak kamasussan ma'uran-uran. Tang mikua didik, tang mikua ta'ka'. Timba'komi jomai banuammi. Unnolai lalan mambela, lombok ma'lako-lakoan. Belanna mikamarikan tu kami keluarga. Mipakaboro' tu tomatuanta. Jomai kami kikua tae' senga'na la kipamalananni tu mintu'na to. La okomi, la buangan kadammi, sia mintu'-mintu'na. Apa kita misa' torro to sarani. Kada balo lako kita sola nasang kumua la tontongki' sipassambayangan. Dipassambayangankanni, kipassambayangkomi den upa'. Anna lan agan katuoanta, tontongki' kata'tu To Tumampata, den upa'na Puang tontong passakkeki' sola nasang. Nalangkamo oro-ororammi sola nasang. Kikua, denmokomi tu indo', denmokomi tu ambe', tanni inammi. Tannokoi okorammi, apa nako siapa inangki kenna susi. Pako susimo ia, angemo pabelangki to. Nakikua lako kamu sola nasang kumua, katangmupurangki tang kiangga'i, katangpalandirangki tang kitungkanan. Apa kamu te siulu' indo' ambe', maluang nasang ba'tengmi, masindung pa'inammi. Na kamu marampa pakkanni lako melona den upa'. Anna salangngan-langnganna, sakendek-kendekna tuata sola nasang, upu' langngan pendaunanna. Kukua, kutole pa kukua pagarrikanni tu kami to siulu', belanna susimo ia, Iate uran dikua kenna andi siamo nasae, apa konna didaka duka bangsia. Jadi tasa'bara' sola nasang. Pangelona to tumampata tu dadi. Jadi padamo to kurre sumanga' sola nasang, salama' ke pada sule kingkoli lalanta lako, dennopa tarappo lako ongan banuanta simisa-misa, tang titodo lenteng, tang tiso tambutu. Tapi agi papassakkena to tumampa. Padamo to kurre sumanga' lako kita sola nasang, salama'. Sangbuku kada, dua buku kada, sumangkamo naparampo Nenek Gilda, dua buku sumanga'. Mentengkaki lako annoran sitaruna, iamotu istirahat. Jadi diben attu tu ibu-ibu kelompok lima dari belakang. Ya, ya dah, oke saja nih. Kipalaku mali lako Ibu Penatua MS Tanggelayuk untuk membawa kita di dalam doa makan. Nah, ini syuting nih. Ini lagi syuting kita, Pak. Den, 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 sendok, nah. Den, den, sendok. Tangke. Alang, bisa tu, alang tu. Ala na mapinduan. Aduh. Parok ko dyan. Ya, kita ambil tapan yan. Kertas, kertas. Nah. Parok kita dyan, bayangin, parok tapan yan, nah. Masih ambil kan dulu. Eh? Mbak. Apa dulu, Len? Tes, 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 tes. Dalam rumah, dalam rumah. Mekatabe'na' lako kita mintu' sola nasang. Dolo la tatarima tu diona tanda pa'kamasena Puang Matua lako te mintu' rapu masussa. Bai melo ke tarapa' dolo, lan te ta'daki pa'tunduan. Ya, jadi moiraka bedenpa inan tu tae'pa na den tu diona ma'rupa kande lan, pa tarapa' bangmo dolo sattu, dako'pa na dipatarru'. Iya. Tama sambayang. Moi anna lankan kamasussan susitu naolai te mintu' rapu masussa lan te inan iate, Puang. Apa tontong duka bangkan ma'kurre sumanga', belanna payan tu diona pa'tunduan kaboro'mi lako te mintu' rapu masussa. Tontong matoto' sola nasang untingoi te a'gan sia lan a'gan kamalaga-lagaran. O Puang, patarru'i tu mamasemi lako te mintu' rapu masussa, untingoi te diona kara-kara kamasussan iate. Na lan te attu totemo, o Puang Matua, mangkakan sola nasang untarima tu diona kandena kapatonganangki, ullendu'i kadammi, tu mangka naparampo tu diona palentek maringammi. O Puang, Kamu la umpassakke tama tangnga' penaangki. Kuasa Penaa Masallo'mi tu la umpamarorrongi, dikua na ma'din kinanna rara' lan mata kapatonganangki, sia ma'din, o Puang Matua, la kipake ussuloi kalingkanna katuoan pada pa'kamaseangkanni. Passakke o Puang Matua, te Bapak Pendeta, lan katuoan tananan dapo' sia lan mintu' a'gan katuoan pa'kamayan. Sisola pira-pira majelis gereja tu unnangkaran pa'kamayan pa'pakatana lan te attu iate. Puang Ambe' mamase dao suruga, pakatanai o Puang Matua te mintu' rapu masussa. La'biraka o Puang Matua kumua nakamali' lan te attu iate la umpatama tu diona batang rabukna te torroan sipoindo'na ba'tu torroan siponene'na. Puang, tontong la miparapa' sola nasangi. Puang Ambe' mamase dao suruga, iate mintu' rapu masussa umpasakkarankan te ma'rupa kande sia uai. Dolo la kitarima o Puang Matua la mipassakke, na ma'din sita'pa batang kaleki umpabu'tu kamatotoran ba'ru. Den dukamoto Puang Matua lako te mintu' to lan kakurangan. Tontong Puang la ungkamasei sia tontong umperasai tu diona pa'kamasemi lan katuoanna. Puang Ambe' mamase dao suruga, sitarru'na katuoan keluarga kisorong tama lisu pala'mi, kumua kamu tontong la ma'joren ussisolanni ke allo sia ke bongi. Dako' Puang Matua ke mangkakan untarima te pa'passakke ullendu'i kande sia uai. Dipantan sule ungkolik lalangki mambela mandappi o Puang. La misisolangkan, la mikuasaikan, kima'din pada rampo salama'. Na dio to ongan banua simisa'-misa'ki inang sangami tontong la kipudi kipakala'bi'. O Ambe' mamase dao suruga, iamote tu diona passambayangangki o Puang, na lan te attu iate mamali'kan o Puang Matua kumua, den te torroan to matuangki ba'tu torroan siposiulu'na tu marassan duka dikamayai dio lu Rumah Sakit Wahidin Mangkasa', iamotu Papa Lamba, Mama Jimmy, Mama Pian, o Puang, kamu tontong la ungkananai. Kamu la ungkuasai, o Puang, pamatoto' kapatongananna. Iatu dottoro' paramedis, kamu la umpassakke sia ma'rupa-rupa tu cara napake la untammui kamalekean sule. Kamu la umpassakke, o Puang, dennopa anna soro' allo soro' bongi, iatu diona kamalamman la kisonda mendadi kamatotoran ba'ru. Puang Ambe' mamase dao suruga, sundunni tu diona passambayangangki, o Puang, pa'de pagarri' mintu' sala budangki, ditarimakan te rampo massambayang, ma'tete lan sanganna Puang Yesu Kristus, Puang oto'na katuoangki sae lakona. Amin. ke sana. Tak lama lagi. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi. Tak lama lagi Tuhanku datang, bawa saya, bawa saya. Oh Yerusalem kota mulia. Oh Yerusalem kota mulia, hatiku rindu ke sana. Oh Yerusalem kota mulia. Oh Yerusalem kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi, lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Lako mintu' keluarga, ta massambayang. Ya Allah Bapa kami di dalam sorga, Allah yang menjadi pemilik kehidupan kami, Allah yang selalu setia menjaga kami dalam menjalani kehidupan ini, baik ketika kami dalam keadaan senang maupun ketika kami dalam keadaan susah. Seperti yang dialami oleh keluarga terkasih di tempat ini, anak-anak dan cucu dan kami semua sebagai satu persekutuan di dalam Tuhan. Kami tetap datang kepada-Mu, Tuhan, memohon kiranya Tuhan tetap menguatkan iman percaya bagi seluruh rumpun keluarga, anak dan cucu yang ditinggalkan oleh orang tua, indo', nenek terkasih kami. Kami mohon kepada-Mu, Tuhan, kuatkan mereka sehingga mereka tidak larut dalam keadaan duka cita. Berkati mereka semua di tempat ini, Tuhan, sehingga mereka tetap berpengharapan percaya kepada Tuhan. Dan lewat kesempatan ini, ya Tuhan, jenazah orang tua, indo' terkasih kami akan kami masukkan ke dalam peti jenazah yang telah disiapkan oleh keluarga. Tuhan, kiranya berkati semua prosesi yang kami lakukan saat ini, sehingga jenazah orang tua, indo', nenek terkasih kami boleh kami masukkan ke dalam peti. Bapa kami dalam surga, berkati semua keluarga di tempat ini maupun yang tidak sempat hadir. Di dalam nama Yesus kami berdoa kepada Bapa di surga. Haleluya. Amin. Oke, silakan. Semangat, Pak Pendeta. Kasih anu dulu, peti. Sudah nih, Kakak. Tinggal dikasih masuk. Para apa, Pak? Kepala mipakoi. Balik. Alai dolo te anunna do ya. Lagi, lagi, lagi. Ya. Miangka'i tu mama, mimale susi te, mipatamai. Na diisi se inde te, mimale lako, mimale patamai. Tabe sebelah sini, Pak. Elki. Elki. Inde nasangkomi mai. Sama na lagi ala tu anu. Tabe, tak mana salah. sebelah sini, memane male lako. Memane di sana. Iya. Iya, betul. Jadi tidak dibudai ti, sabar. Iya. Iya. Tak mana lagi? Iya, iya, iya. Terus, iya, iya. Iya. Masukkan tanganmu, Elvi, sampai siku. Sudah. Dapat ya, Kak, dulu. Sudah, iya. Sudah. Iya. Mundur, mundur, mundur. Ya. Terus, terus. Terus. Ya, masukkan. Elvi, ya. Awas, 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 awas. Ya. Oke. Asal bantal deh. Iya, iya, iya. Oke, nasi dalam apa? Desa tahun tira ya. Ada apa-apa. Patang, patang. Patang setel juga. Oke. Oh. Ianna lammo tu kita bayar pat anu dulu. Yo. Oh, piring. Ayo. Oke. Bebele tama ya. Rokok sini. Ya, kami mau. Nanti kita dulu tama to. Ya, jadi kau pilih panjang. Oh, telah lalu kau pilih. Sudah balik. Balik dulu ke tempat tidur. Di pedoyan dia. Jadi, tangkap. Bagi kopi, jadi. Pelak komi, pelak komi. Itu. Mandarana. Iya. Batang nih. Batang. Angka tidak disorong bisa. Koi, koi, ya, lalu mai. Oh, dia kan, dia tidak bisa, dia nonton, tidak tidur. Dia tidur, nah, itu saja. Saya taruh di bawah. Tidak, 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 tidak. Tidak, pulau pikan hidup. Oh, iya. Tik ini tidak dikasih masuk. Oke. Kalau ditutup 10 siang, berapa? Iya. Deh, pertama te. Hah? Dento kenang mana? Hah? Dento tekan sini tekan. Nih, itu ini mana pakai? Oh. Sudah disimpan di bawah. Baju mana bisa lihat tuh, mana foto aja. Nah, pakai banget tenang tuh. Oh iya, pajong, yang pajong tekan. Iya. Nah, pakai taruh di pasal. Iya, pakai taruh. Iya, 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 iya. Oh. Iya. Ya, jangan nasang dulu, bayunna, Kak. Kak. Iya, jangan nasang dulu, bayunna, kan tuh. Pakaiannya yang ada semua di dalam. Nah, apa sorok tuh, bayunna juga. Tekan lah tuh. Iya, di pajong. Takut tuh, peti itu sama di sini, apa? Anu, na jong sisi. Suster, kan, iya, itu 10 bang, dulu. Itu 10 bang, dulu. Tas itu anu ndak. Namanya nani menawa. Iya. No, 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 jangan naik. Nggak boleh. Oh, panas. Iya, iya. Sorong, Mak. Sorong, sorong. Sorong aku bilang. Sorong, sorong. Iya. Sorong, sorong dulu, Mak. Mana, mana, Pak? Iya, itu arena. Iya. Oh, iya, cocok. Tidak, kenapa? Kasih bisa dipimpin nanti terus kalau tokna. Di sini itu tuh kan, kantir tuh mana nih? Oh, anu kan minta lapik di sini dia. Bisa, bisa. Iya, mi. Aja mami lapik ini tuh. Oh, iya. Oh, iya. Iya. Oh, iya, mesti cocok deh. Iya, mesti. Semangat, Bunda. Udah semangat, sola nasang komi. Permanen gitu. Iya. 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 Iya, iya, dika, iya, itu nih, siulu' kue kia. Mama. Mama. Aku la male nakua. Selekaleko. Mama. Telingaku. Selekaleko. Pindah mau ke itu, eh. Pindah mau ke itu. Nenek nama nenek. Oh, mami balik ke rumah nenek. Pindah ke situ rumah nenek, eh. Iya, apa? Bapak kepala. Di tempat kepala ini. Iya, lihat dia, ya, nanti. Iya. Yang tengah di atas. Ya, tapi ini juga sambil diangkat, ini karpet kamu kasih. Sini, iya. Ya, kita malu. Weh, tapi masa abang ngilangnya, nah, sorry, mama tua main tante. Oh, iya. Sini, Pak. Ya, ya. Dibalik tuh. Makarorong tonganmo te ongan banuangki. Mitampeanmo male, kamu Tang la mesaile sule. Tu marangtan wai matangki. Kami mintu' rapu talangi. Bisa tu mantu araki. Untingayoi batang rabukmi. Ita bannang dipenangki. Belanna kamaleanmi. Padisia tau nala susi radika padiki. Napatama limbu tongan mokan kamapadiran, kamaparrisan. Apa mora dikatu laki pogau' te kami rapungmi. Malilling tonganmo pentiroki. Belanna kamaleanmi. Tu marangtan wai matangki. Kami mintu' rapu talangi. Pesso tongan tu araki. Untingayoi batang rabukmi. Rita bannang dipenangki. Belanna ka